Jeng jeng jeng. Wow. Banyak sekali mobil yang berwarna-warni lagi teman-teman. Wadidaw. Hari yang sangat cerah seperti pelangi. Seperti warna-warna mobil yang ada di sini juga. Widih. Let's go. Ayo kita review satu persatu ya. Kita review satu persatu mobil-mobil keren yang ada di sini. Hehe. Nah, ayo let's go. Kita mulai dari yang sebelah sini dulu saja. Wah, coba lihat teman-teman. Ada satu buah alat konstruksi keren. Hehe, apa kalian tahu namanya? Ya, ini adalah bulldozer. Hehe, bulldozer berwarna kuning yang sangat besar. Let's go. Kita simpan dulu. Hehe, dan mari kita lanjutkan teman-teman. Kita lanjutkan dengan yang sebelah sini. Wow, keren. Ada satu buah alat untuk menolong mobil yang mogok. Hehe, ini adalah mobil derek. Wow, berwarna kuning teman-teman. Widih, mari kita simpan. Lalu mari kita lanjut lagi. Wow, di sini juga ada satu buah mobil sedan sport keren. Hehe, berwarna kuning. Widih, namanya mobil sedan sport Chevrolet Camaro. Widih, ayo kita simpan. Dan mari let's go. Ayo kita lanjut. Haha. Kita lanjutkan dengan yang ini. Wow, coba lihat di sini ya. Wih, ada satu buah gerbong kereta. Gerbong kereta berwarna hijau. Widih, ini merupakan gerbong yang digunakan untuk mengangkut para penumpang. Wow, mari kita simpan kembali. Lalu di sini juga ada satu buah gerbong kereta lagi. Wow, berwarna oranye, biru, dan ungu. Wah, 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 mantap sekali ya. Let's go, kita simpan juga. Kemudian di sini juga, widih, ada satu buah mobil miniatur bulldozer. Wow, mantap sekali bukan? Haha, let's go, kita simpan. Lalu di sini juga ada satu buah truk. Wih, apakah kalian tahu jenis truk apakah ini namanya? Ya, namanya truk pertambangan. Wadidaw, mari kita simpan teman-teman. Oke, ayo kita lanjutkan lagi. Wah, mantap. Ada satu buah mobil truk yang sangat panjang berwarna merah. Hehe, namanya truk kontainer. Wow, let's go, kita simpan kembali. Lalu di sini juga ada satu buah mobil sedan. Widih, mobil sedan mewah. Wow, berwarna merah marun teman-teman. Wow, ini adalah jenis hypercar. Wah, mari kita simpan kembali. Dan let's go. Ayo kita lihat yang sebelah sini nih. Wadidaw, ada satu buah truk yang digunakan untuk membawa sampah. Hehe, alias truk sampah. Hehe, mari kita simpan kembali. Lalu kita lanjutkan dengan yang ini. Wow, ada satu buah mobil truk tangki pengangkut air. Wah, kita simpan kembali. Lalu di sini juga ada satu buah mobil box. Hehe, mobil box berwarna kuning. Wow, digunakan untuk membawa barang-barang. Widih, ayo kita simpan teman-teman. Dan ayo let's go, kita lanjut lagi. Wah, coba lihat di sini. Ada satu buah alat untuk meratakan jalanan yang belum rata. Hehe, ini adalah satu. Wah, ayo kita simpan kembali. Dan di sini juga ada satu buah mobil turbojet. Hai, lihat jenis mobil pemadam kebakaran teman-teman. Widih, namun dia menggunakan mesin turbojet untuk memadamkan apinya. Wah, mantap sekali ya. Ayo kita simpan saja. Nah, let's go. Mari kita lanjut. Widih, coba lihat di sini. Wow, ada satu buah mobil fire control berwarna merah. Hehe, ayo kita simpan juga. Lalu lanjut lagi. Di sini juga ada satu buah truk kontainer berwarna putih. Wah, ada tulisannya nih, City Star. Wow, let's go. Ayo kita simpan. Dan kita lanjut lagi teman-teman. Hehe, keren dan mantul. Ada satu buah mobil berwarna merah lagi. Hehe, ini adalah jenis mobil pemadam kebakaran teman-teman. Widih, dia membuat tangga lipat yang sangat panjang di atasnya. Hai, ayo kita simpan.
Widih. Dan di sini masih tersisa nih. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lagi kendaraan yang belum kita review teman-teman. Tapi sayang sekali videonya cukup sampai di sini dulu. Terima kasih sudah menonton ya. Dadah.